Hello, kei ka min Mangnu hi. YD sungah department bangzah om in tuaten bangteng sem hiam cih tomkim cih hong sawn nuam ing. Ina a masa pen ina human resource pen ah bangteng hong sepsak hiam cih leh members khempeuh hi maw, YD members khempeuh information hong laksak, hong kepsak ina update a hun a cin ciang hong update sak zel. Tua khit ciang ina nai bangzah na kisem, ni bangzah kisem, bangteng kisem cih pen zong a maw, hong ciaptehsak hi maw. Tua khit ciang ina nasepna khat peuh ah zong, company khat peuh ah na i sep ciangin zong mate a sem deuhte, a hanciamte, a pahtawina kipiak ding ina tuate dong a kipan a sem deuhte pahtawi huaite a mong pahtawina piaksak uh hi. Tua khit ciang ina IT hi ina, IT te ina tu laitak hong sepsak uh, hong letsak uh ahih leh, YD te i communicate na maw, a thupi penpen kihona Slack, nidang ina Facebook Messenger kizang ina, tua pen khawng kikhawl leng zong, mi giat mi 10 khat kingah dawn maw, tua bang hi leh awk pian ta ci dan ina Slack a kipan hong zangsak uh, tua khit ciang ina, Zoom zong mate, Zoom te a kipan a maw hong letsak uh, tua ciang i website te zong mate a hoih thei penpen hong letsak uh, i mun lungdam hang. Tua khit ciang finance department ina bang sem hiam cih leh sum bangzah lut, sum bangzah pusuak khia cihte mate sei in hoih tak hong laksak uh na. Tu laitak in hi ahih leh YD te tax maw, tuate zong a maw hong laksak ina, hong thunsak in mate hong ciaptehsak uh. Tua khit ciang YD sung pan ahi lo mate a dang tuamtuam pan, sum huhna mate donation a om ciangin zong a maw hong sangsak ina, tuate report hong piaksak tangtang uh na. Tua khit ciang zalai USA ten zong kum simin zat ding mate hong piakte zong, bangzah kizang bangzah bei ci dan report hong piaksak tangtang uh hi. Education department te ina hi leh, Zomi sang naupangte siamsin picing hi theihna ding ngimna lianpi na hi in, Zomi sang naupangte mate i kum le i lai tanzah tawh kituak ina pil ding siam ding cihna hi in a maw, li na khensuk lai uh maw, a maw department tuam tak ina na khensuk lai uh na, tua teng bangteng hiam cih leh professional program, college mentorship, computer science le English language learner ci ina, ELL maw, tawpna pen bang hi leh Kawlpi ah LCEC sang tawh kipartner ina mate, na kisem, tua khit ciang tua kisem bek hi lo ina, tua sungah bangteng hiam cih leh, bangteng kihel hiam cih leh sang naupangte, reading, writing, listening le speaking te kisinsak a level 1 pan 5 dong om maw, 1 pan 5 dong hi ina, tu laitakin zong, a maw a kihilh ciatciat uh hi maw, online tungtawn ina. Tua khit ciang a hilhte zong hiah, hi lamah, US lamah, siamah ahi ngiat mate, sang siamah ahi ngiatte le, Mangpau Manglai a siam vive ina hong hilhsak uh ahih manin a hampha sa mahmah ing. A kihel nai lo na om vua leh zong, Kawlgam lamah hi zong, koikoi ah na om zong na kihel nop vua leh, hehpihna tawh YD te hong, khat peuhpeuh mate na theih uh khat peuhpeuh ahih kei leh Facebook maw, Facebook Messenger maw ahih kei leh Instagram maw khat peuhpeuh ah hong DM un, hong ho un ci-in gen nuam ing, zawn nuam ing. Ina creative department te ina, social media tawh kisai hong letsak ina, tanu hong sem uh ina, tua pen mipi tawh kizopna hong thupi mahmah hi maw. Mailamah zong video tampi khah ding nei lai ung. Tua ahih manin a, pen na muh khak zenzen leh mate mailamah na muh ciang hoihtak na ngaihsak inla pen lo ina like le comment le share tawh mate, YouTube, Facebook, Instagram na muh peuhpeuh ah tha nong piak ding hong ngen khol nuam ing. Tua khit ciangah ZOL department te ina, a maw pen ahih leh Zomi Learning Literature ci ina, pau le ham ngeina maw, tua kisai ina tavuan hong la uh ina, tu laitakin ahi uh ahih leh, video tomno mate, cartoon te a kipan hong bawl khia uh ina, a maw ei pau tawh pau ina, tua pen a maw hong khah khia kik maw. Tu laitakin a ka hih, a hihsa uh pawlkhat zong om ina, tuate pen YouTube le Facebook ah zong kimu thei hi. Last but not least, training department te ina YD hong lut new member om ciang ina hong train sak uh ina, tua sungah, topic tuamtuam kihel in Zomi picing hih theihna ding, siamsin picing hih theihna ding, Zomi khat na hihna tawh nang bangteng na theih kul, mipi khat na hihna tawh bangteng theih huai. Tua ciang US ah bang hi leh citizen na hihna tawh nang bangteng na theih kul, bangteng theih huai cihte a kipan mate hong kikuppih uh ina, maw. Tua khit ciang siamsin picing a nang bang college a kah ding bang na hih leh nang bang lam ah pai ding, tua hi leh tua sangte hoih, nang tua lam na uk leh tua sangte hoih hi. Tua ciang scholarship siauh ding te a kipan mate hong kikuppih uh in ah nang a ding in ah benefit mahmah ding hi maw. Phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah nong join nop uh leh hih sangin ah a thuk zon thei nop uh leh mate i YD Facebook ahi zong, Instagram ahi zong ah hong DM un, hong lai hong khak un, hong contact un cih hong gen nuam ing. Tuni tua zah hi inteh, lungdam.